Unless it's like, yeah, there you go. Oh my In kitchen, first quality. Koenei ngā ringa wera o Pōhara Pā e whakarite ana mō tā rātou paukai. He pihoreri wai me te whakarite kai, te mahi. He pie ki au, ngā mahi tunu kai. I made a bacon and egg pie with my Uncle Taz today, and it was really good. Koenei te paukai whitu tekau o Pōhara Pā. Hei tā Williamina taurua o Ngāti Koro ki Kahukura, kua tai ngā whānau ki te pā ki te āwhina i ngā mahi whakarite. E rere pai ana ngā mahi whakarite, kei konei te whānau e whakarite ana mo te paukai whitu tekau o tō mātou pā. Kia pono, kei te minenga noa e mātaki e paki ana, arā ke ngā toki kei te kauta, ngā hapai o ki muri, kāre kore, ka tai mai, ngā amorangi ki mua, hei te rātapu, ka miharo ngā mahi, engari kei muri raua, pai tonu e rā ahuatanga ki ngā ipupara, me te wāwahi ngā para. Mo te hunga e mōhio ana ki te pānui, whāia noa ngā tohu anei, kāre. Tū ki roto nei hioi. Ata pānui, ata whiui o mea ki te wāhi tika. Hei tā tāmoko o te rangi Ormsby ko ngā mahi tiaki tai au pēnei i ngā mahi parakore te tehi o ngā aronga matua mo tēnei paukai. Ngā kai katoa, ka haere ki te tahua wai rākau, one pōpopo te wāhi kei reira i whakatūria i te rātau. Ngā parakai katoa ka haere ki reira, nā wai, ka haere ki ngā mārakai, e horapa ana i enei whenua. Ahakoa te hāneanea o te haere o ngā mahi whakarite, e hikaka ana ngā uri o te pā ki te whakanui i tā rātou paukai. E hikaka ana hau ki te whānga i ngā puna tangata ka tai mai, serving tea to the kaumātua at our paukai. Kari tu atu i tērā, kia kite i ngā tamariki, ngā mokopuna, e kawe ana i ngā haipapa rātou mā. Hei hiku roa, mo te ariki nui i tōna haerenga. Rua tekau, toru tekau, whā tekau tau. Kei reira rātou. Ka mutu hei tēnei rātapu katu te paukai whitu tekau o Pōhara Pā. Ki reira whakanui ai ngā tini tāngata ka tai atu ki reira. Maisi kuki, maukaha.